DN ONO gagal menjatuhkan BDS. Jangan mau beli ini memimpin Tandekun. Walaupun jarang guna pendatang-pendatang kata izin sebagai pengundi. Sekarang keluar melalui RCI. Tapi pemimpin Datuk Karen waktu itu belum maju Tansri. Tidak dapat mengangkat sumpah karena pintu istana ditutup. Jarang ya, aja, saya ajak ke pintu. Saya itu supaya malam berlambat supaya dia beli beli kita punya pemimpin. Dan kamu tahu lah itu siapa saja pemimpin yang lompat untuk menjatuhkan PBB terakhir. Tapi yang kamu tidak tahu, sementara itu saya dipujuk oleh Mahadir, saya dipujuk oleh Anwar. Jadi bila mana mereka memujuk kianah sudah saya bagi tahu semua itu wajib wajib saya bagi tahu tadi Karin saya bilang itu Perdana menteri memanggil saya saya mau saksi tidak ada. Tapi dia lah, Mahathir bilang, Nabi, Pergilah kau di istana, yang kata sumpah saya sudah mau punya berada ketua menteri saya mau hal yang jadi ketua menteri. Jadi saya bilang mu, mu, mohon bahas saya mau jadi ketua menteri bukan cara ini. Saya bukan ketua partai. Abang saya mana? Dia ketua partai dia latar sumpah. Saya bilang sama dia. Jadi kamu paham kan? Saya bilang. Dia bilang saya paham. okey lah. Buka pintu pintu lah dia Okey dia bagi syarat lah Bila saya mau buka pintu Saya telefon polis Polis bilang telefon makan ni. Makan bilang Oh belum lagi boleh buka pintu pintu istana Sebab ada arahan baru Saya bilang daripada siapa Dia bilang daripada Anwar Timbalan pada nama tu. Jadi saya bilang Baik Siapa yang pasang? gimana pada nama menteri lah, pada menteri. Pada Juni bilang pada menteri lah bayar masa. Tapi di siapa dia bilang Anuarian yang Ini Anwar itu ketua ini. <laughs> ah, jadi bagus kau cakap sama Anwar lain. Jadi saya telefon dia. Dia bilang dia bilang. Kau pilihlah istana cepat-cepat. Inilah peluang kau bekerja sama dengan saya dalam masa yang jangan kapan jangan this, this is your chance to walk with me for a long long time dia sudah bayangkan dia diri dia sebagai perdana menteri jadi saya jawab dia jadi bilang saya baru saja cakap sama hadir saya tahu dia bilang, ini saya bilang macam mana saya bukan ketua parti saya berada ketua parti dan ini dia mana secara kolektif jadi semua seluruh dunia itu tidak segera. Jadi tidaklah saya kamu untuk mengkhianati dia menjadi ketua menteri, sedangkan dia yang layak menjadi ketua menteri segera. Jadi dia marah, dia marah saya dia bilang Jeffrey kalau begini saya tidak akan terima TDS dia. bilang saya tahu dia tidak dengan kami. Saya dia bayangkan dia ketua itu untuk, Saya tidak akan terima TDS dalam BN terhadap Irene atau ada perlu noti ada juga, Yang pas telepon. berarti Anwar atau pemimpin-pemimpin mengaya sanggup buat apa saja untuk menguasai sabah. sama dia, sama ada dia melanggar pelembagaan, melanggar undang-undang, melanggar demokrasi atau melanggar uh, jalan agama di dalam tidak boleh diasalkan dia orang berkuasa di Sabah. Betul? Oh. Nah, saya bangga saya menolak. Menolak tawaran itu. Bayangkan kalau saya terima itu, itu, itu tawaran. Saya jadi ketua menteri Sabah. Tapi ketua menteri untuk siapa? Ketua menteri untuk dia orang, dia orang pikiran mulia saya dia orang punya. Betul? Berarti dia tidak akan takut teriak, dia akan takut diurang. Diurang akan tiga saya, apa dia mau saya... Dan inilah yang berlaku kepada pemimpin-pemimpin kita sekarang. Dia orang kena tiga leher. Negeri tinggal Saya tidak marah dia orang tahu, saya kasihan sama orang. Karena dia orang tidak tidak ada keupayaan untuk cakap saya tidak mau. Orang tidak ada kekuatan untuk bercakap begitu. Sebab itu saya kasihan sama orang. mudah mudahanlah lah orang satu hari nanti. Kalau ini hari pun, kalau kasih tinggal ini, om no kasih tinggal ini bn bersatu sama-sama kita kita kasih maaf segala kekurangan orang di, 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 mata masa yang lepas Karena apa yang kita mau selamatkan sekarang adalah selamatkan Sabah. Kita tidak mau selamatkan diri kita. Kita tidak mau selamatkan kaum kita. Karena hal kita selamatkan diri kita sendiri. Atau kaum kita. Tapi ini Sabah tidak dapat diselamatkan. Berarti kita sama-sama tinggal sama Sabah. Betul nggak? Kan? Kita tidak selamatkan diri kita. Selamat itu kita perlu selamatkan Sabah.